Bica mu je ndakeneye. Inyuma y'aho leta y'u Burundi bicishije mu bushikiranganji bw'ubudandaji ishingiye ibiciro by'ibifungurwa mbumbarugo, hari ku igenekerezo rya 27 Ntwarante mu mwaka nyene w'2025, twagiye mu isoko Kotebu. Ni isoko benshi bakunda gusumiramwo kuko hakorera benshi, baba abaranguza canke abadandaza ku kiro kiro canke abanda. Twari tuzinduwe no kuraba uko ibiciro vyifashe kuri uyu wa mbere Ndamukiza. Jewe nkungana nari nshikiye sanze ari 52, nari nzi ko ari 5. Kagaceri karyoshe nako je ndabona umengo kazimvye gose koko kahebuje, 8500, 9000. None abana bazobaho gute? Basha, jewe kweri mbona umengo ni hatari gose. Ikiro c'igitoki twasanze kigurwa 2200, mu gihe intore zari hagati y'2000 n'2500 vy'amafaranga y'amarundi. Uyu mukamakare tumubajije yatubwiye ko zakorotse igiciro, agira ko asigura ko igiciro cazo kivana n'uko baziranguye. Aka kabegeti mubona hage twahora tukagurisha 20, ariko twamanuye tugeze ku 14,000, 13, 15. Urumva rero kuzamanutse. Ikiro kutugurisha ku kiro twagurisha 4, mugabo ubu ni 2, 2.5. Urumva rero kuziriko ziramanuka. Twebwe ntitwovuga ngo turavuga, tuvuge mvuze ukuri, ntitwovuga ngo tuvuga ngo tuzomanura tubonye n'ingene vyaje, ingene twaranguye. Turanguye ibere ryinshi turadutse, turanguye ibere ritonya turamanura. Abadandaza basaba leta ko mu gushinga igiciro ngo yobihera iyo birimwa. Ahantu na hamwe babirimira tubironka bije nyene mu modoka ari uko habonetse igitoro. Igitoro kitabonetse natwe ibintu bica biguma bizimba, kandi natwe ntidushobora kureka kugura, tugura uko nyene kugira abana baronke ico bafungura. Ni ukuvuga uno munsi twe turangura ku kiro 2100, tugaca tugurisha 2200, kugira dukorere ku kiro amahera 100. Ico twosaba leta cya mbere ni uko imbere y'uko yotangura gukorora ibiciro ngaho i Bujumbura, yuko yohera ruguru, kuko bamaze guhera gukorora ruguru baca nabo babimanuka nino nino, bagaca bamenya ko byakorotse, bagaca bitanga kubera. Mugabo batahereye gukorora ruguru ntivyokunda, biva ruguru bizimvye bagaca bashika ino bagaca batuzimba. Baba abadandaza baba abaguzi twaganiriye bose basaba ko ishingwa ry'ibiciro y'ibifungurwa mbumbarugo coba igikorwa kiguma gikurikiranwa buri mwanya, kuko ibiciro vyavyo ngo bivana n'ingene umwimbu wagenze, uburyo bwakoreshejwe mu kubirima n'uburyo bitwara kugira vyunguruzwe bishikanwe mu masoko.